Cang lu bang deh, cang inguh jo, cang. Apa kainguhan, Cak? Aduh, bang lu minum deh, cang pang lenguh deh, merto. Nah. Mungkin dia bengong. Mungkin. Dan adi cara lebihan Sprite lah. Nak mula Sprite. Men kadén apa uling duni? Yéh, kadén men arak bener segen negak meliner kéné. Cek enduk san adi nah. Sing ya masalah enduk ya. Dibi kan minum. Nyén kadén jelék punyané to. Masa sandal tukar? Sing lo Sprite minum punya sing, jangan ada. Makané patut ditiru. Jangan bojo, jangan lebih jeg cang inguh jo né bajak dot mabuk sana dah. Di ujung salah né. Apa men kainguh tunang sing lah, kurang konén, panak sing. Sebenarnya jak lah jatin cang orang masalah né. Salah né hanya di durasi kan. Durasi apa nih? Nak seken ngomong. Tadi cang bareng inguh nih. Bicara channel YouTube kuangan jam tayang nih. Misi durasi. Nang dong enak inguh seken ngomong tuh, gen blak-blak gen. Lebih silak-lak gitu. Sebenarnya cak cang suud no ketunannya gara-gara cang wah 5 menit bek pesu. Sebenarnya ada ya solusi mesin masalah cang ini soalnya mau nganggo doping sate kambing sing masih ngidang tetap 5 menit bek pesu. Masalah tu ada cang solusi besik tu. Nyak ci melakukan tu. Nah, asalkan kuat cek nyak cang. Ci cuma perlu dua bahan gén nih. Apa tuh? Kratineng ajak timun. Cara pakainya engkén? Sebelum ci melakukan tu, alih alu kratineng tu pastiang pengerti telah. Kan bo pas kratineng tu telah bo pasti kéné jantung ci tu jedug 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 gitu. Tu bo saatné ci melakukan tu jeg. Men adi jantung iso kéné, sing kudu né benane kéné sih. Né lu téh. Awalnya mula uling dini mulai tu gitu. Nunang kedut. Piah. Men engkén ke ben. Nah, né bo tu néné nanti-nanti ci uling dini. Né nah anggap timun jamak yo. Go!